Чӑваш Республикинче Вӗренӳ наци проекчӗ туллин ӗҫлесе пырать. Унпа килӗшӳллӗн вӗренӳ заведенийӗсен пурлӑхпа техника базине пуянлатаҫҫӗ. Никольский ячӗллӗ професси колледжӗ те ҫак пулӑшӑва туйрӗ. 2019-мӗш ҫулта колледж грант ҫӗнсе илнӗ. Федераци хыснинчен 6 миллиона яхӑн, республика хыснинчен 740 пин тата хӑйсем 500 пин тенкӗ хушса хальхи оборудовани туяннӑ. Ҫак грант пире 5 мастерской йӗркелеме пулӑшрӗ. Вӗсем преподавание начальных классах, дошкольное воспитание, преподавание технологии, физическая культура, спорт и фитнес и преподавание музыки в школе. Кашни мастерскойне кирлӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Кӗҫӗн класс ачисене вӗрентмелли кабинета илсен кунта ноутбук, лаборатори дискӗсем, ҫанталӑка сӑнамалли станци, телескоп тата интерактивлӑ доска пур. Кашни оборудовани Skills тӗнче стандарчӗ ыйтнипе килӗшсе тӑрать. Ҫавӑн пек пурлӑх республика шайӗнче хальлӗхе никамӑн та ҫук. Ҫак гранта усӑ курса дополнительные тӑтах программӑсем йӗркелеме пултаратпӑр. И тӑтах ӗнтӗ ытларах организацие чӗнсе интереслӗ мероприятисем ирттерме пултаратпӑр. Ҫӗнӗ оборудовани Skills чемпионачӗсене хатӗрленме те, ҫӳллӗ шайри специалистсем хатӗрлеме те май парать. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.